Jakhong achiklo niphai pho arni West Karbi Anglong Labour Union ajakong lapu-an sose kepangtang ponji lapen sai kachotiki arat atum aphan kepangri pen ansose kepaphrang ponji aphan pura niphai pho arni puthot West Karbi Anglong ahavar Bithung constituency angkang keparlo Vomu Atar pathu aklam along Labour Union District Committee akimi keseng pon. Labangso District Committee akimi keseng pon along West Karbi Anglong Labour Union Central Committee amaiphu Manav Kramsa, dunmaiphu Ajoy Teron, Secretary Harbamon Teron lapen penang an Central Committee klembangphu bangphi atum District Committee akimi keseng pon kepado amei along chetongdunsi mei along ardi pidun. To keseng pon amei along meiphu kimi kangvai pon lake Sonaram Ronghang, dunmeiphi Sonali Hansepi, Secretary Longsing Bey, Assistant Secretary Godhin Teron, Organizing Secretary Dhonsing Senar, Publicity Secretary Tarjen Hanse lapen District Committee along members bang krepho atum aphan amen thap ponlo. Kevangjilang arni West Karbi Anglong Labour Union kepangtang ponji aphan pura Central Committee amaiphu Manav Kramsa ahin pen penang an alam kachethan lapen kachepare padolo. Labangso amei along apor kimi enponsi anuttin abangphu bangphi aphanta West Karbi Anglong Labour Union Annual Calendar setame cheron ponlo. Non labangso committee keseng pon akemang lapen keklem ponji aning kehang alamthe le arju ponlonang. Si ilitum CEM ta labour lo, lasi laso a-act abang ilitum Karbi Anglong arat atum abang kamatha kapangcheng abang avedet. Lasi labangso ilitum labour union abang ke ilitum abangphutin ta mena akam lo ilitum chematha pen, labour union ajakong apangtang aphan ke abangphutin along ta ilitum, nanglitum pen pen media atum pen pen chenglok ke ilitum arpulo pusi neli labangso kachinghon. District along. District along president lo. Lapen tu neli ri ta dolo, district along secretary Longsing Bey. Lasi nelitum banghini abang dak West Karbi Anglong ta Labour Union pu nelitum bor-i ponji aphansi chesiklo. Kheroni pen Mohon Teron, Karbi Anglong Live.